hääled, teie ees ainult täna, ainult siin ja praegu võrratu puhkpilliorkester Tamme. Thank you.
valmis tegema. On oma nime saanud ornitoloog Dr. James Bondi järgi. Kui esimene raamat kannab pealkirja Casino Royale, siis filmisaaga saab alguse hoopis filmist Dr. No. Filmide jooksul on kokku loetud, et Bond on saanud tulistada 4662 korda ja ühes päevas suudab James Bond suitsetada kuni 80 sigaretti. Bond, James Bond. Thank you.
sai mehe tunnusugu, millest tulemes ka tema tuntud fraas I feel good. Lugu on mängitud paljudes filmides, näiteks She's the Man, Forrest Gump, The Devil Wears Prada ja School of Rock. James Brown, Michael Brown, I got you, I feel good. Filmis mängiva Niina osatäitjad valiti väga kaua ja lõpuks 500 kandidaate hulgast valiti välja Natalia Varley. Varley näitleja kogemus puudus, nüüd see vastu oli ta tsirkusartist ning tegi kõik oma trikid filmis ise. Filmis senaarium tehti tsensuuri tõttu korduvalt ringi ning lubati välja anda alles siis, kui Leonid Brežnev oli selle ise isiklikult üle vaadanud ja heaks. Esimese linastusaasta jooksul kogus film Nõukogude Liidu kinodes 76,5 miljonit vaatajat. Filmi esilinastus toimus üheaegselt 53 kinos Nõukogude Liidu pealinnas Moskvas. Jeskib ja Võld Sultan ja Vesinka Ahmedi Veedia. Thank you.
lihtsalt mehed ei nuta, on tuntud kahe pealkirjaga. Le Havre huumad ööd ja ei meelestäe mu liial. Film muutus rahva seas kiiresti ülipopulaarseks ning dialoogidest pärit fraasid on elujõulised tänapäevalgi kõnekasutuses. Ülo Inter, Tanel Aavakivi, Le Havre huumad ööd. Thank you.
loo valmimiseks kõigest 20 minutit. Sool Bossa Novat kasutati ka 1998. aasta FIFA maailma karikasarja teemana. Lisaks on Sool Bossa Nova tuntud ka Austin Powersi tunnusloona. Quincy Jones, Johnny Winston, Sool Bossa Nova. Thank you.
Star Wars on läbi aegade üks enim teeninud filmisaadasid. Filmis nähtavaid ründerühmalasi on võrreldud ka teise maailmasõja aegsete natsiohvitseridega. Kuna vormi riietus on sarnane. The Imperial March on tuntud ka kui Darth Vader's film. Star Wars, The Force Awakens ja The Imperial March. Thank you.
multifilmi Kolm sõpra Rostopovašinost. Nende tegelaste joonistamine ei tulnud pikka aega välja nii, nagu taheti. Ja seetõttu igaüks, kes sisenes Sojus multifilmi studiosse, tahtis joonistada oma versiooni nendest tegelastest. Üks animaatoritest näiteks Levon Hachatryan tegi onu Fjodori ema oma naise järgi. Onu Fjodori vanemad, aga on sarnaselt 10 aastat varem välja lastud filmi Kars on katuselt väitega vanematega, kuna filmide kallal töötas sama grupp animaatorit. Ainuke tegelane, kelle välimus muutus nii drastiliselt aastast aastasse, oli onu Fjodori. Kuna mitte kunagi ei olnud lõpptulemusega päris rahul. Juba enne Rostopovašina tegema hakkamist oli oma Fjodorist tehtud eraldi mitmeid filme. Krylatov, Skolja, Rostopovašina.
A-team on tegelikkuses sõjale terminid, mis tähendab alfa-liimi. Tüdukud olid selles sarjas pigem ilupärast. Marvel Comics andis välja ka A-teami teemalise koomisi. Mike Post, Pete Carpenter, The A-team. Sai lugu lemmikuima muusikaline vaadu. Enne Thrilleri nime saamist oli loo nimeks Starlight. Nimi muudeti, kuna Michael Jackson ütles loo autorile Templetonile, et soovib pealkirja, mis lastele rohkem meeldiks. Rod Templeton Thriller. Thank you.
Lugu räägib ühe mehe teekonnast, mis sai alguse Londonist ning sai lõppu imeliseks New Yorkis. Loo autor Steele on rääkinud, kuidas ta New Yorki kolides kogu igatsust tundis. Seetõttu külastas ta laupäeva hommikuti inglise pubisid. Seal oli nad võimalus juba inglise lõud, nautida rasvaselt raetud hommikusööke ja kohtuda inglastega Manchesterist, Liverpoolist, Londonist ja Newcastlist. Steele, Englishman in New York. Simpsonid on USA kõige kauem jooksnud animeeritud sarja. Sarjal on juba 29 hooaega ja 640 episoodi. Selleks, et vaadata kõik sarja osad järjest ära, tuleks ilma pausiduta kulutada 8,5 päeva. Homer Simpsoni kuulsem ütlus, though, on lisatud ka Oxfordi sõnastikku. Kõik sarja tegelased on nimetatud sarja looja Matt Groeningi pereliikmete järgi. Ühe episoodi loomiseks kulub 6 kuud. Fox omab Simpsonide sarja õiguseid aastani
2082. Järgneva looga Simpsonid tahavad Ester tervitada Tiiut ja pühendada selle loo Akselile, tema vastsündinud pojale, tulevasele pillimehele. Thank you.
1998. aastal enim müüdud singel. Väidetavalt mängis see lugu kruiisilaeval Costa Concordia, kui see sõitis karile ja uppus. Paljud arvavad, et film Titanic oleks olnud nii elukas, kui seda lugu poleks seal mängitud. James Horner kirjutas loo My Heart Will Go On ilma kellegi teadmata ja Celine Dion laulis selle ühe korra mängiti. James Horner, My Heart Will Go On. Thank you.
see kontserdi lõpulugu, Happy, on kirjutatud filmi Meistervaras 2 jaoks ning on võitnud ka Oscari parima originaalloo eest. See oli 2014. aasta edukaja laulu. Pharrell Williams, Michael Brown, Happy. Thank you.